Nyob zoo cov phooj ywg cov saib sawv daws na, no kuv coj peb los saib ib tug nyuj nyob pem Nab Theeb pem no na. Nws kuj nrau zoo rau nyob lub sij hawm tam sim no. Kuv coj peb los saib tus nyuj ntawd na, tus nyuj no tias loj siab zoo nraug kawg na. Nyuam qhuav los tshiab yog tus tswv tsev na. Tus tswv yog nyob ntawm lub tsev no na. Nws kuj ua tau ib lub tsev zoo nkauj kawg li qhov nej pom no. Kuv coj peb mus saib nws tus nyuj seb puas zoo li cas na. Nws lub vaj nyuj nws muab xauv zoo kawg li na, phooj ywg na. Kuv kom tus noob xais no coj kuv los saib. Ub, zoo nkauj kawg nkaus yom. No na, tus nyuam nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg nyiam no nug tau na. Nyuam qhuav muab tso nrau pas tas raug lawv tus ob kub li os. Lawv nrau raug nws ib kub. Tus nyuj loj zoo nkauj kawg, kub los tuaj cuab xis kawg nkaus na, phooj ywg na. Tus tswv hu cas no? Hu Suav no. Hmoob Vaj yom? Nyuj hoom zos na yom? Zoo nkauj kawg nkaus. Leej twg nyiam nug tau na. Sab sab no tso nrau ib hnub ces raug nws ib teg nws pob ntseg no. Nws yeej ob tug na. Phooj ywg tias yeej ob tug lawm. Kuv tsis laib cov khi tab sis mas kuv tuaj txog ntawm lawv zos no ces kuv hnov tus noob xais no tham tham ces kuv kuj los saib, los thaij los rau nej sawv daws saib na. No los yuav 2000 tawm los na. Yog tus no zoo nkauj kawg nkaus li os. Rau tab tom muaj phooj ywg yom? Rau sab tod yog. Nyaj nws tsis xaiv tshav yom? Tsis tau laib cab tuaj no qhov no. 30 thiaj laib cab tuaj yom? Tsis tau cab sim mus qhov deb deb kiag saib puas nrau, tam mas cab mus no xam rhoo pem Nab Cos. Twb cab mus rau pem Nab Cos pem zaug thiab yom? Nyaj txog pem nyaj nws yeej tas thiab. Tau tais ib cuam li yom? Mus pem nrau puas raug thiab? Raug ob kub thiab no. Ces lawv swb tag nrho yom? Nws thawj kub ces nws yeej raug li los? Thawj kub raug li, pem ces tus xub xub tso rau tus no ces tus ntawd mag hnyav tshaj plaws no. Peb kub los ob kub. Tam sim no lawv puas tau hnov tham tias puas muag cas? Tej yuav kim los ntshe tej yuav 2000 tawm 3000 ntawd na yom? Yeej nrau zoo thiab nws yeej yuav kim los thiab. Nyuj mas txog nqi tej zaum nws yeej muag xwb. Yog, lawv kuj tuaj saib saib thiab yog. Kuj saib saib ib ob leeg dhau no. Lawv tuaj saib los nws tsis tau lus tias muag ces yog, lawv kuj tsis paub hais cas. Ntawd kuv coj peb los saib li no xwb, yog muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj thaij rau nej saib.